Bienvenidos a Maximiliano Alfonso, nuestro canal literario y ahora nuestra mansión literaria y probablemente el mejor canal literario de toda la web. Hoy continuamos con la narración de Opio en las nubes, a esta tercera entrega. Y a partir de ahora ustedes serán nuestros cómplices de este viaje literario. No sé si en sus mentes aún resuenan con el murmullo de ballenas asesinas en el café del Capitán Nirvana, si el olor a sudor y whisky aún les persigue desde la llegada de Gary Gilmore. Entonces saben que no es casualidad que estemos aquí una vez más. Hemos caminado por las praderas de Zimbabue con un pastor de cebras. Hemos sentido el rebote incesante de una pelota contra el muro de la prisión, clamando por un alma. En las entregas anteriores de Opio en las nubes, la obra inconfundible de Rafael Chaparro, hemos sido testigos de cómo la realidad se desilvana, cómo la opresión se convierte en ritual y cómo los viernes no son solo días, sino estados del alma, empapados en whisky Green Stripe 100% Choice Scotch. Hemos visto cómo la soledad puede llenar las manos y cómo los sueños se despeinan bajo un viento seco, tan real como el asfalto y tan etéreo como una promesa. Sabemos que Chaparro no cuenta historias, las incrusta en el alma y a estas alturas ya no hay retorno. Hemos respirado ese aire de playa que se mezcla con el humo del cigarrillo. Hemos sentido el peso de las pelotas de colores acumuladas en una celda y el vaivén hipnótico de las que se sueltan al mar, una por una, amarillo, azul, rojo, violeta, viernes, triste, gaviotas, whisky, arena, viernes. Esta noche, la tercera dosis no es una simple continuación, es la inmersión definitiva. Prepárense para escuchar el crujido de la verdad al fracturarse, para sentir el escalofrío de una revelación que duele y el eco de las voces que se niegan a callar, como la de Monroe buscando ese beso que sabía Green Stripe en la mejilla de la piel roja. Vamos a sumergirnos aún más profundo, en ese lugar donde el delirio y la lucidez se confunden, donde las nubes no solo están afuera, sino también peligrosamente dentro de nosotros, respirando hondo o conteniendo el aliento, como ustedes lo prefieran, porque lo que viene no se olvida. Están a punto de experimentar la tercera y más inquietante parte de Opio en las nubes. Que la neblina los acompañe y que los viernes rotos, confusos y tristes, se queden grabados en su memoria. Muchísimas gracias por acompañarnos en esta mansión literaria, en este viaje que cada vez se hace más grande y donde cada día iremos agregando nuevos temas. Encendamos la hoguera de la imaginación, dejémonos llevar por las letras del gran escritor Rafael Chaparro. Como corolario, nosotros no contamos con ningún tipo de apoyo y por lo tanto le pedimos a ustedes que si es posible realicen cualquier donación. Abajo en la descripción encontrarán el número de Nequi al que pueden realizar su aporte totalmente voluntario. Cualquier suma aporta y nos permite continuar con este magnífico trabajo. Muchísimas gracias y esto es Opio en las nubes, Elga, la ardiente bestia de las nieves. Era lunes, o tal vez martes, no puedo precisarlo. Ese día jugamos béisbol con Max en la playa. Max sacó la pelota que le había regalado Gary Gilmore y jugamos toda la mañana sobre la arena. Cada vez que le lanzaba la pelota a Max, le decía: «Oye Max, la curva número 5». Y Max me respondía: «Claro, Sven, la curva número 5». Y entonces la mañana empezaba a oler a la curva número 5. Y mierda, Max parecía no cansarse de lanzar la pelota, hasta que yo le decía nuevamente: «Oye Max, esto es mucha mierda». Y Max me respondía: «Efectivamente, Sven, esto es mucha mierda».
Y finalmente terminábamos rendidos sobre la arena, llenos de sudor, llenos de luz, de tedio, con ganas de una copa de whisky con mucho hielo, con ganas de quedarnos en el café del Capitán Nirvana, viendo pasar los días bajo ese sol. Esto es mucha mierda. Después fuimos con Max al puerto, entramos al bar Osiris. Las mesas estaban rotas, había algunos vasos todavía con licor. El Osiris olía a caballo viejo, a eructo, a labial barato. Nos sentamos en la barra y nos pusimos a hablar. Hacía un calor infernal. Las moscas revoloteaban a nuestro alrededor. Yo me senté en la esquina de la barra donde solíamos sentarnos con Amarilla cada vez que veníamos al puerto a ver los barcos blancos los domingos. A Amarilla le gustaba venir los domingos a ver los barcos blancos anclados en la bahía. Antes de venir al puerto íbamos a la avenida Blanchot y comprábamos los diarios para ver la página de caballos. Esas mañanas de domingo hablábamos de caballos, tomábamos jugo de naranja en los parques y yo me dejaba llevar por el olor a hojas secas que tenía la ciudad. Después cogíamos el autobús rojo y nos veníamos con Amarilla al puerto. Siempre entrábamos a los Osiris a tomar una copa. Amarilla decía que no soportaba los domingos sin alcohol. Sentía que era mejor cruzar el mar de los días a bordo de una lata de cerveza o al interior de un vaso de vodka con hielo mientras el ventilador giraba sobre nuestras cabezas incesantemente. Y en la radio de los Osiris sonaba Don't Bother Me, y entonces siempre llegaba algún marino borracho a hablarnos en inglés. ¡Qué pesadilla! Little shit, come on with me, little shit. Y entonces yo le decía a Amarilla, nos vamos, nena. Ella decía, no, nene, todavía no. Siempre nos quedábamos un rato más en el bar Osiris, viendo cómo pasaba la mañana del domingo por entre los hielos de vodka, por entre nuestras manos y mierda, nos vamos, nena. Y ella, no, nene, todavía no. Y la cosa se ponía más tediosa. La música penetraba el ambiente lentamente. Little child, come on with me. Vamos, muñeca. Claro, muñeco, vamos. Y por fin salíamos de los Osiris. Luego íbamos al puerto a confundirnos con el olor a CPM de esos domingos. En la CPM se pegaban las palabras de Amarilla, a mi camisa de tigre triste, al cielo, a las nubes, a mi lata de Heineken, a los besos. Nos sentábamos a ver los barcos de la bahía y Amarilla cantaba canciones tristes. En la tarde volvíamos a la ciudad un poco rotos, un poco inciertos, con las nalgas cansadas, con las miradas llenas de ACPM, de cebolla, de gasolina, de vodka. Regresábamos con nuestros cuerpos llenos de arena, de espuma, de mierda de gaviotas, oliendo a plátano, café y contrabando. Siempre caíamos al mismo parque lleno de hojas secas y carros de perros calientes. El cielo siempre estaba triste. Los domingos al atardecer siempre olían a eso, a tristeza con ACPM. Claro, el parque, las hojas secas, la tarde, las babas de Amarilla, las babas del día, las hojas secas. Siempre nos apostábamos debajo del árbol donde en la niñez había construido una casa de madera con Leonid y Bayer. Dos chicos con las rodillas raspadas y las nalgas rasgadas por las correas compradas en el almacén Ley. El parque, las hojas secas. Amarilla. La conversación siempre era la misma. Le decía a Amarilla que en ese árbol yo construí mi primera casa de madera. Era un día de lluvia y había llegado del colegio con la cabeza hecha un 8 porque no comprendía muy bien porque los ángulos de los triángulos sumaban entre sí 180 grados. No entendía nada de nada, ni en las mañanas ni en las noches. Era una tarde de lluvia y tenía la cabeza, las reves y junto a Bayer y a Leonid, los otros dos mocosos con los que andaba, nos pusimos a construir una casa de madera en el árbol. Recuerdo que el sol pegaba fuerte sobre nuestras cabezas y mientras íbamos pegando puntillas, Bayer, que era el más grande de los tres, hablaba de que había que hacer una escalera especial para dejar subir a los fantasmas en las noches. Una puntilla aquí, otra puntilla allá, otra más allá. Puta, me machuqué el dedo.
una cura Bayer. Échese babas, muchas babas, y diga sana que sana, culito de rana. Si no sanas hoy, sanarás mañana, o más bien sana que sana, culito de vieja. Si no mamarás hoy, mamarás mañana. Dilo, Sven, dilo. El caso es que duramos 3 días armando la casa. Yo tuve que robarme unas cuantas tablas de las camas de la casa. Por su parte, Leonid desarmó la casa de su perro y Bayer desbarató el carro de madera de su hermano menor. Yo era el arquitecto y al tercer día se me metió la idea de que aquella casa iba a ser para la chica a la que semanas atrás no había podido decirle nada por culpa del Buick o de la Ford roja o del Chevy. No recuerdo bien, estaba mareado, tenía 1.000.000 de babas metido en la garganta, en los ojos, tenía todo el cuerpo lleno de roticos de nalguitas, de olorcito, ese que producen las chicas a las 3 de la tarde, un olor entre el atún y las begonias, un olor a yogur de fresa y pan francés, y habíamos declarado un estado de emergencia amorosa, porque yo estaba enamorado de una chica que chupaba helado de vainilla con ron con pasas que compraba en la esquina en la tienda del señor Orson, que siempre estaba fumando derby en el mostrador y siempre nos decía: hola muchachos, ¿cómo están hoy? Hay chocolates suizos baratos, baraticos. Y nosotros solamente mirábamos la sección de revistas. Oiga Orson, ¿qué tal? La Playmate de diciembre, espectacular, espectacular. Tiene un trasero y un bumper mejor que la camioneta donde le llevo el mercado a tu mamá. Y entonces una noche, cuando la noche del verano aplastaba las nubes contra los techos, tuve frente a frente a la chica que chupaba helado de vainilla con ron con pasas. E iba a declarármele y esperé a que pasara la Ford roja. Pero nada, uno nunca sabe cómo funciona la química del amor. Al poco rato apareció una Chevy, de pronto. Con la Chevy me iba mejor, pero definitivamente tenía un nudo de tráfico en la mitad del corazón y no había nada que hacer. Ya no me acuerdo muy bien, porque fue en todo caso. Diseñé una ventana porque daba contra la calle donde vivía la vainilla. Una ventana especial para verla cuando salía a tomar su bus para el colegio. Pero los días pasaban y lo único que hacíamos allá arriba era fumar los cigarrillos malucos que Leonid le robaba a su padre mientras dormía. Y los días pasaban entre mucho humo de cigarrillo. Yo ya tenía la garganta raspada y la boca me sabía a licor, porque Bayer un día llegó con una botella de scotch amarillo y la destapó, y el día empezó a oler a eso, a whisky triste, y el día se impregnó con 74 grados de alcohol. El sol era una naranja borracha en medio del jugo agrio de los días afuera llovía y las hojas secas no dejaban de caer, y yo no dejaba de pensar en la vainilla deliciosa. Vainilla, y solamente deseaba que estuviera junto a mí, cerca del olor de las hojas secas, cerca del mareo del scotch, cerca de mi aliento. Quería quemarla, decirle que había construido esa casa, esa ventana, solo para ver cómo el viento levantaba su falda, y para decirle también, ojalá, cerca del oído, que sus calzones rosados me gustaban mucho y que quería colgarlos cerca de la ventana para que la casa de madera se impregnara con el olor de esos cucos, de esos cuquitos rosados, que seguramente su mamá los había comprado en la promoción que hacían todos los fines de semana en el supermercado. Hoy promoción de cucos rosados en la sección número 5. Acérquese, señora. Don Julio llega y usted no se puede perder la promoción. Y todas las señoras corrían apresuradamente, parecían venados locos, enredados en aquellas faldas azules, amarillas, negras, rojas. Oiga, mija, mire, qué lindos cucos le combinan con el brasier. Voy a llevar 4 para ti, otro para tu hermana. Señora, llega don Julio, haga sus compras. Mierda, se acabó la plata. Pero los días pasaban y yo ya estaba aburrido de meter en mi boca aquellos orines de perro hechos en la Escocia, que eran, como les decía Bayer, al Scotch. Y además ya me sabía de memoria la revista sueca que Leonid había traído para formar la biblioteca del club impresa en Estocolmo. 40 páginas y una propaganda de cigarrillos suecos en la contraportada.
Los cigarrillos, en cambio, ayudaban a mitigar la soledad de aquellas tardes de sol y tedio que pasaban por entre nuestros huesos. Lentamente, como una canción lejana y triste, el mundo era un inmenso balón de fútbol y en cualquier momento alguien le podía dar una fuerte patada y todo se iba para la física mierda. Y los días eran grandes y alargados panes que se iban descascarando con el paso del viento y de los minutos, y no podíamos hacer nada por comer ese pan que se iba por entre nuestras manos, por entre las gafas de Leonid, por entre los mocos de Bayer, que nunca se sonaba, siempre andaba envuelto en su tejido de mocos. Era un poco triste, pegado al pegote sucio de los días. Límpiate, Bayer. No me joda la vida, Sven. Tomé un poco de whisky. Y entonces, poco a poco, la casa de madera se fue llenando de revistas suecas que Leonid fue clasificando por cucas, color de pelo y tamaños de senos. Al mes ya no sabíamos muy bien la sección. A Helga la ardiente, bestia de las nieves. La inspeccionamos en las mañanas. Era bueno y saludable mirar a Helga, la ardiente bestia de las nieves, en las mañanas. Era curioso, pero sus enormes senos nos parecían algo del otro mundo. A Leonid, puedo jurarlo, que la miopía le aumentó mucho por esos días. Pensábamos que Helga trabajaba como mesera en alguna carretera sueca y por eso entre todos empezamos a ahorrar nuestras monedas, porque algún día íbamos a ir a visitar a Helga, la ardiente bestia de las nieves. Pero con Inga todo era diferente. Inga salía en las páginas centrales y ahí fue donde por primera vez Leonid se enamoró perdidamente. Y una tarde le escribimos a Inga, al centro de sus nalgas rosadas, a la punta de los triángulos agudos de sus senos, y por primera vez entendimos a la perfección lo bello que era la geometría. Nosotros, que tanto la odiábamos, le escribimos una larga carta donde le decíamos que la amábamos sin haberla visto, que éramos 3 chicos solitarios, mocosos, que teníamos las rodillas raspadas de tanto jugar fútbol sobre el pavimento, que la amábamos, que queríamos saber cómo respiraba, cómo gritaba, que nos mandara uno de sus alaridos, aunque fuera un pelo maldito, precioso pelo de su triángulo, que nos enviara uno de sus griticos nocturnos. Nuestras palabras eran totalmente acuáticas, líquidas, húmedas, y le dijimos que nos respondiera lo más rápido posible. También le hicimos saber que aquí, al otro lado del mundo, había 3 chicos dispuestos a dejar el scotch y los cigarrillos. Sheila, Inga, pedía los días. Los días pasaron y al cabo de unos meses recibimos una carta en español mal redactada. La carta la firmaba un tal Carr, el editor de la revista, y nos mandaba decir que Inga nos amaba mucho y que nos echáramos mertiolate en las raspaduras de las rodillas. También decía que nos mandaba un beso de lengua a cada uno, pero lo que más nos decepcionó fue que había un labial impreso en tinta negra y una letra de molde que decía fríamente Inga. Maldita sea, ese día supimos que Inga era apenas una fotografía, apenas un sello en serie, unos labios que se ponían sobre un papel blanco para que todos los chicos que hacían casas en los árboles alrededor del mundo soñaran con ella. Inga, la fotografía, la fría fotografía. Entonces nos decepcionamos totalmente y clausuramos nuestras clases de cultura sueca para siempre. No más, no más. Entre tanto, yo seguía soñando con la vainilla, con esa vainilla que veía pasar todos los días por la ventana de la casa del árbol. Era extraño, pero siempre que pasaba cerca del árbol, el viento me dejaba ver sus cucos rosados y entonces Bayer, o tal vez Leonid, no me acuerdo muy bien, el que dijo que hiciéramos una colección de calzones para colgarlos en la casa del árbol. Y creo que al principio cada uno hizo trampa. Yo le pegué a mi hermana para que me vendiera uno de sus cucos y me inventé alguna historia barata. Y les dije, oigan muchachos, no me van a creer, pero anoche me colé a la alcoba de la hija de Orson y mientras se duchaba le cogí estos cucos. Pero qué va, pura paja.
Leonard fue el más descarado, pues se robó un par del almacén. En todo caso, aquellos cucos no nos decían nada. Los de Leonid olían a nuevo, algodón recién procesado. Hasta tenían el precio. No había caso, definitivamente. Queríamos unos cucos que olieran a sudor, a sueños dulces y eternos, a niñas en faldas de cuadros, a niñas que comían helados, a aquellas niñas que el viento despelucaba en tardes de sol mientras los perros ladraban y saltaban a su alrededor. Queríamos tener congelados aquellos aromas entre nuestros ojos para siempre, o por lo menos mientras duraba el efecto del scotch, tenerlos entre los pliegues de los días, retenerlos entre palabra y palabra, entre respiración y respiración, entre los dientes, entre los dedos, entre los pantalones, entre la talla 14 y la talla 15. Eso era lo más importante en ese momento, sentir que ese olor de alguna manera nos pertenecía y los días seguían pasando y cada vez más nos convencíamos que lo que los determinaba definitivamente eran los olores, más que los colores. En las mañanas el olor siempre era el mismo, olía siempre a café recién preparado, a jabón de espuma azul. En todo caso era un olor que no incitaba a nada. Lo único que daban ganas era de quedarse en la cama leyendo. Más tarde se filtraba el olor de los perros y de las hojas secas de los parques. Era un olor que entraba por las ventanas y llegaba al fondo de los pulmones. Había algo en ese olor que me decía que allí había vida. Después me llegaba el eterno olor de mamá. Siempre olía a pan. Papá, por su parte, olía a carro. Tal vez a un Ford o a un Opel. No sabría decirlo con exactitud. Era un olor especial. Olía como a timón, a asfalto caliente, a carretera, a llanta. Olía algo, así como un puñado de kilómetros. Las calles también tienen su olor. Amarilla, no te desconcentres. Amarilla, mira que esto es importante. Amarilla, mira. Amarilla, que los olores son en ese tejido invisible que conectan todos los recuerdos y los días. Mira, amarilla, que cuando tú no estés más junto a mí, yo te recordaré más por tu sudor que por tus palabras. Es muy importante esto que te estoy diciendo, mi querida amarilla. Y entonces ella me miraba y el domingo seguía oliendo a CPM con atún, a hojas secas sobre el pavimento. Oyes, ven, dame otro cigarrillo. Claro, amarilla, toma, amarilla. Las calles también tienen su olor. Las calles huelen a bicicletas dejadas en los antejardines. Eso es cuando uno está chico. Huele a cadena de bicicleta, a grasa, a refresco, a paleta de limón, a árbol, tal vez a pino. Huelen a muchas cosas. Se mezclan los olores de mamá, su perfume de pan, el aroma de papá, el olor del perro, el olor de las 3 de la tarde, cuando no hay nada que hacer. Amarilla también huele a bus, a gasolina, huelen a nubes apretadas fatigadas, a cielo deprimido. Observa ese cielo, amarilla, obsérvalo con esos ojos grandes, huele ese cielo, el olor de las calles siempre es el olor de la desolación. Todo parece quieto, pero en el fondo todo está muerto, todo parece feliz, pero todo es infeliz. Uno cree que porque los chicos montan en bicicleta, la felicidad anda por aquí y por allá, pero nada de eso, amarilla, nada de eso. En el fondo todo es un engaño. El olor de las calles nos mata lentamente, nos atraviesa los huesos con precisión y nos dice que el tiempo está pasando por entre nuestros dedos y nuestros ojos y no hay nada que podamos hacer. Amarilla, el olor de los días es un océano invisible por donde vagamos sin saber en dónde. Queda la costa ni los faros, solamente somos islas que nos vemos intermitentemente cuando las olas bajan y entonces nos saludamos de isla a isla, nos decimos hola, observamos los rostros y luego cada cual se sumerge en su pequeña isla, en su pequeño olor particular y se concentra en sus sudores, en sus miedos, en esos aromas que vienen de lo más profundo de los pantalones, de los zapatos, de los ojos. Es una especie de pecueca del alma, amarilla,
así como lo oyes, una especie de pecueca del alma, como si tuviéramos 1.000.000 de zapatos en la mitad del corazón, 1.000.000 de zapatos que han andado todos los leves caminos de los días sin hallar nunca nada, y luego en las noches los dejamos arrumados cerca de las palabras de los recuerdos, los dejamos con los cordones sueltos, porque el otro día ese 1.000.000 de zapatos negros vuelven a salir por todas las carreteras de tu rostro o del mío, a hacerle autostop a la felicidad. Pero nada, amarilla, nada, recorren todos tus besos, todas tus babas, todas tus manos, pero nadie ni nada lo recoge. Siempre ese 1.000.000 de zapatos van a estar con nosotros. Por eso, cuando a veces, cuando me dices que oyes algo en mi corazón o en el tuyo, no te engañes, amarilla. Son tus zapatos, esos zapatos que llevas ahí adentro, que hacen ruido. Son tacones lejanos que se arrastran entre sí. Te voy a contar otra cosa, amarilla. Te voy a contar a qué huele esta maldita ciudad. Al principio me olía a parque, tal vez a hojas secas. Llegaba a un parque y llenaba mis pulmones de hierba húmeda, de banca de madera. Podía oler las pecas de los niños que se balanceaban en los columpios. Podía oler el olor de sus orines amarillos. Eran unos orines, como todos. Olía a taza blanca, a calzoncillos baratos, a tristeza, en la boca del estómago. Ponme cuidado, amarilla. Cuando uno está niño, los orines están por todos lados. Miras hacia arriba y las nubes te saben a orines. Hablas con otra chica y tus palabras te saben a orines. Es como si llevaras una eterna fuente de orines en todos los días de la niñez, porque ese olor se pega en las bicicletas, en las paletas, en la cama, en la pijama, en el pan y en la chica que amas. A veces eran orines flacos, otras veces orines gordos, pesados. Los flacos, amarilla, eran los de la felicidad. Y cuando daban tarta de chocolate, los días eran de orines flacos. Y cuando papá nos pegaba con su correa sobre nuestras nalgas rosadas, eran días de orines gordos. Pero cuando veías a la chica que amabas en silencio, en eterno silencio, los orines se revolvían con tus palabras, con tus dientes, y sentías que eras una especie de acuario lleno de orines por donde nadaban tus más bellos sueños, de aquí para allá, mi pequeña amarilla. Y por más que intentaba, uno me podía zafar del olor de la tristeza, amarilla. Es un olor que atraviesa toda la niñez. Creo, amarilla, que es otra forma industrializada de los orines, o algo por el estilo. El olor de la tristeza se localiza en la boca del estómago. Es como si siempre tuvieras hambre de algo, hambre de luz, hambre de calle, hambre de noche, hambre de todo, hambre de nada, hambre de mierda. No te deja tranquilo, te quema, te da vueltas en el estómago, te atrapa todas tus palabras y no las deja salir, amarilla. El mundo, amarilla, el mundo, una cosa extraña, una pelota caliente, un pedazo de cielo entre los dientes, un pedazo de día entre las piernas, un sol roto entre los calzoncillos blancos, amarilla. Y entonces, solamente entonces, me daban ganas de limpiar con los cucos rosados de las chicas el vidrio roto de los días. Pero a los pocos minutos otra vez el vidrio se ensuciaba y todo volvía a ser igual. Bayer se sacaba los mocos. Límpiate los mocos, no me joda la vida. Y Leonid tomaba licor. Y yo seguía fumando, dejaba escapar el humo por entre el vidrio roto de los días y solo esperaba que alguien me diera una piedra para romperlo definitivamente. A lo mejor, si lo hubiera hecho, estoy seguro de que Bayer habría pegado el vidrio roto de los días con sus mocos. De eso estoy seguro, amarilla. Opio en las nubes. No sé cómo empezar. Te conocí en el Opium Striptease y me dijiste que te llamabas Harlem y también me dijiste que te gustaba el whisky, las mañanas de sol y tantas otras cosas de las que no me acuerdo. Yo te dije que me llamaba Gary Gilmore, y que acababa de morir en la silla eléctrica. Y no me creíste. Pensaste que estaba loco, que tal vez había bebido demasiado,
y te fuiste a la pista a sacarte tus ropas, a regar un poco de sudor aquí y allá mientras tocaban Voice, Don't Cry. Y yo pedí una cerveza y te vi allí desde la barra y me pareció que olías un poco a opio, un poco a cerveza, un poco a paloma, un poco a Boys Don't Cry, un poco a mañana de miércoles. Y no parabas de mover tus muslos, tus ojos. Tal vez mirabas hacia arriba, hacia esas luces que olían a tomate. Tal vez buscabas a Dios en la mitad de aquellas luces amarillas y rojas que daban vueltas encima de tu cabeza, de tus sueños, de manzanas podridas. Y cuando se acabó Boys Don't Cry, volviste hacia mí y nos pusimos a hablar. Hablamos de todo. Creo que hablé de tus cigarrillos y te pedí que me dejaras pasar la noche contigo. Pero tú me dijiste que va, que no era posible. Y me dieron ganas de escribir tu nombre en el cielo, cerca de las nubes. Ganas de escribir tu nombre con whisky, con vodka, con cerveza, con pequeños gritos, con sudores, con orines. Después te fuiste de mesa en mesa y te pusiste a repartir besos y claveles rojos a todos esos hombres que tenían mirada de pepino cansado y que te decían con sus miradas y desde el fondo de sus vestidos chillones que tú, Harlem, eras la mujer, que Harlem era esa noche llena de canciones confusas y rotas. Harlem era tener esos labios rojos que decían palabras de amor. Harlem era no ir a trabajar al otro día. Harlem era tener ese olor a yegua cerca de los vasos de licor. Harlem era Boys Don't Cry a las 12 de la noche. Harlem era una noche de lluvia mientras daban en la radio el reporte del tiempo. Harlem era no saber si era sábado, domingo o viernes o martes o cualquier día. Harlem era quedarse mirando tus ojos en medio de aquellas luces. Harlem era importarle un culo todo. Harlem era tu culito, tus nalguitas, tus teticas perfectas. Harlem eran tus manos llenas de lluvia, tus dientes llenos de palabras secretas. Harlem era decir quiero hacer el amor contigo sobre una colina sembrada de tomates rojos en una mañana de verano. Harlem era tu pelo salpicado de sudor y luces de colores. Harlem era mi camisa azul de recluso y en el bolsillo unos cigarros sin filtro. Harlem era fumar al lado tuyo y dejar que el humo azul impregnara tus labios asesinos, esos labios rojos. Harlem era coger una jeringa y llenarla con un poco de tus babas, con un poco de tu olor, e inyectársela en la cabeza. Harlem era saltar un banco o un tren en nombre tuyo y dejar escrito tu nombre, ese nombre, en las paredes, en los rieles, en el aire, en la hierba. Harlem era ir a vomitar al baño todo el whisky y pensar en ti. Harlem era escribir tu nombre con la lluvia. Harlem era ensopar un auto en gasolina y whisky y prenderle fuego. Harlem era tener una erección sin remordimiento en la mitad de aquel bar que olía a opio, a cerveza y a soledad concentrada. Harlem eras tú caminando entre las mesas, regando un poco de tu nombre, un poco de tu olor, aquí y allá. Harlem eran tus manos llenas de vasos, llenas de monedas, llenas de sueñitos, de palabritas roticas. Harlem era saber que era más de medianoche y que afuera llovía y hacía calor. Harlem era el sabor de tu boca, ese sabor a carretera. Harlem era soñar contigo en una playa llena de niños, arena y barcos. Harlem era un domingo contigo en la playa. Harlem era cogerte y lamerte todo tu nombre, todo tu cuerpo, toda tu soledad. Desde que te vi, quedé envenenado, Harlem. Eres como esa canción, Wild Gin, de Hendrix. Tenías la misma lógica de la heroína. Me produjiste el mismo efecto porque te vi
y me dieron ganas de inyectar tu nombre en mis venas, me dieron ganas de ir al baño y orinar orines con el sabor de tu nombre, ganas de ir al baño del opium y mirarme frente al espejo y decir mierda, you make me feel like a building, you make my heart sing, wilding. Me dieron ganas de escribir tu nombre con sangre en el fondo de mi vaso de cerveza, ganas de que me cortaras las venas con tus labios rojos mientras te tocaba las tetas, ganas de desangrarme entre tus piernas mientras me hablabas de ir a la playa. Después te esperé en la puerta del Opium Striptease. Eran las 3 de la mañana y la noche olía a gasolina. El cielo estaba plagado de estrellas y por la carretera pasaban los autos llenos de gente, llenos de ruidos y canciones. Caminamos un rato por la carretera sin saber a dónde ir. Simplemente íbamos. Y te cogí el brazo y te dije que me acompañaras a Zimbabue, a una pradera llena de cebras blancas y negras. Y me respondiste que no sabías nada de animales, que tenía suficiente con los animales que iban al opium, que más bien nos fuéramos a dormir. Tenías mucho sueño. Me pediste que te contara un poco de mi vida y entonces te dije que había estado 8 años en la prisión, que mis 2 únicos amigos eran Max y un árbol que había en la prisión, y te pareció gracioso, insólito. Tú respondiste que nunca habías tenido amigos árboles, y entonces encendimos un cigarrillo y nos sentamos en el borde de la carretera. Y te conté que para tener un amigo hurapán, por ejemplo, había que acercarse y hablarle en las mañanas y orinar en su tronco en las noches, un poco como los perros, y sobre todo hablarle. Eso, hablarle al árbol, al hurapán, y decirle: oye, amigo hurapán, aquí estoy yo, allá estás tú. Oye, amigo hurapán, me voy a fumar un cigarrillo bajo tu sombra, bajo tu olor a silencio, bajo tu olor a viernes y a jueves que siempre tienes. Y tal vez voy a sonar un poco, voy a soñar que soy boxeador y que riego un poco de sangre en el ring. Voy a soñar que me tomo un whisky en una mañana de domingo soleada y tal vez voy a leer un libro, un poema, 2 poemas tristes, 3 poemas tristes, 4 poemas tristes llenos de ballenas, 5 poemas tristes que empiezan diciendo: un viento salvaje recorre mi corazón, un viento salvaje me arranca de ti. Yo te respondí que en la prisión tenía la cabeza de whisky con sol, con alambre de púas, y desde que te había visto tenía la cabeza llena de olas de heroína, que estaba envenenado, alucinado por tu nombre, por tu manera de cogerte el pelo, por tu forma de decir: no, ahora no, Gary, tócame después de que pase ese auto. Y me pediste que siguiera con el cuento de la ciencia de tener amigos árboles. Y te dije: claro. Pero antes te pedí que me dejaras verte en medio de ese océano de heroína en tu nombre. Cosa salvaje, wilding, you make me feel like a wilding. Y entonces seguí con mi rollo. Una vez que se le hablaba al hurapán, hay que escuchar sus silencios, sus susurros, pues él te dice muchas cosas, él siempre está ahí, es testigo de todos los amaneceres. Eso es lo más importante de todo, es que se puede dormir bajo sus ramas y sueñas cosas que nunca sueñas en otra parte. Es algo increíble. Allí, bajo la sombra de sus silencios verdes, sueñas los sueños de todos los hombres, conoces a todas las mujeres, conoces todos los aeropuertos, todos los cielos, todos los mares, todos los bares. Te dije que solamente había que cerrar los ojos y pensar en aquellas hojas mecidas por el viento, por la noche, y entonces llegaban hasta ti todas las mujeres que hubieras querido conocer, mujeres que llegaban hasta tus sueños y te daban un beso en la frente, en las manos, mientras en tu sueño llovía. Luego te ibas con esas mujeres a un bar y hablabas de las puertas, de los parques, y en tu sueño seguía lloviendo. Eran mujeres que llegaban hasta tu sueño y se sentaban junto a ti con las manos sobre las rodillas y te miraban por entre la lluvia, por entre las hojas del árbol, y te decían que no lloraras, que metieras tu mano entre su caballo,
entre sus teticas calientes, entre su boca, y luego esas mujeres te llevaban a algún parque donde había muchos árboles y te los presentaban. Eran árboles que tenían nombres, árboles que se llamaban un poco como los leones, un poco como las mujeres, un poco como los silencios, un poco como la lluvia, árboles que se llamaban Marruecos, lengua adentro, Brooklyn, corazón de perro, castillo amarillo, árboles que sabían a ojos claros, a lluvia con hojas secas, y entonces después me dijiste que ya tenías sueño y nos quedamos dormidos al borde de la carretera. Al otro día, cuando el sol salió, nos despertamos y fuimos al mar y nos limpiamos la cara. El día olía a opio y también un poco a ti, a Harlem, a labios rojos, a hielo con whisky. Hacia las 10 de la mañana me dijiste, nene, hasta aquí llegó todo, me voy. Y yo te dije, está bien, siempre es así, no hay nada que hacer. También te dije que cada vez que tuvieras un sueño con lluvia, era porque yo estaba debajo de un huracán, soñando contigo, con tu olor a opio, a hielo, a noche. Y me dijiste, está bien, nene, eso pensaré. Y entonces te fuiste caminando por la playa y yo me quedé sentado viendo el mar, ese mar triste lleno de heroína, cosa salvaje, y deseé con todo el alma estar en Zimbabue. Cuando ya te habías perdido bajo la luz, creo que pasó un avión a propulsión a chorro y me pareció que ese avión escribía tu nombre con gasolina en las nubes. Eran las 9 de la mañana y ese avión escribió Harlem sobre el cielo azul, cosa salvaje, y me dieron ganas de ser nube, ganas de estar allá arriba en ese cielo azul con los ojos cerrados pensando en ti, en tu forma de decir mi nombre, en tu forma de decir, oye Gary, ven a mi lado y me cuentas más cuentos de tus amigos, los árboles, ganas de estar en esas nubes y oler el olor de tus ojos, ganas de estar con una botella de whisky para siempre en el nombre, en tu nombre, Harlem escrito por ese avión y marearme en cada una de las letras de tu nombre, Harlem, y quedarme ahí entre las nubes y tener tu imagen, ser el olor de tus calzones, ser el olor de tus licores, ser tu forma de caminar, ser tu forma de mover los brazos, ser tus sueños llenos de lluvia, opio y heroína, cosa salvaje, mierda. Gary lloró aquella noche y destrozó parte del café del capitán Nirvana. Antes de irse abrazó a Max como si fuera su hijo y le sobó la cabeza. Luego cogió una botella de whisky y se sentó sobre la arena. Eran las 4 de la mañana. Cuando el sol estaba saliendo, vino hasta nosotros y se despidió. Oye Max, si alguna vez viene Harlem por acá, dile que siempre hay un huracán y un sueño con lluvia para ella. Después se fue hacia el mar y se metió en el agua. Eran las 6 de la mañana. Max se quedó un rato en la playa mirando hacia el sitio donde Gary había desaparecido bajo las aguas. Después vino al café del capitán Nirvana, sacó la pelota de béisbol y regresó de nuevo a la playa y la lanzó hacia el mar con rabia, con tristeza. El día olía a opio, a pelota de béisbol, a la curva número 6, a Harlem. Muchísimas gracias por acompañarnos hasta esta parte del relato, a esta tercera parte de Opio en las Nubes. Espero que haya sido de su agrado y para todos ustedes, bendiciones. Nos encontramos en el camino. Los acompañó Maximiliano Alfonso.